Uakari mwnci, uakari, uakari, uakari. Helo, a croeso nôl ato ni hyn o mi fyddwn ni'n trafod y uakari mwnci. Anifeiliaid yn rhagael o hyll. Mae'r uakari mwnci, neu'r mwnci uakari, yn dod o Beru. Mae yna i wolwg ar y credu fel bod wedi bod yn chwarae i bidwan mewn y bath poer. Mae'r uakari mwnci yn gwario rhan wyau amser i fyny yn y coed. A mae'n yn dod lawr pan mae'n rhaid. Yw wynia bach od sgynna i uakari mwnci. Y mwyaf coch a mwyaf moel ydy'r uakari mwnci, mwyaf deuniadol ydy o i bartner. Felly, os ydy'n goch ar ei ben ac ar ei wynaf, mae o'n attractif i'r met. Neu mae yna bosib gweld ei sy'n llwyd o'i croen sy'n llawn malaria fel Ian Bio neu Callum o rownd a rownd. A wsnos nesaf byddwn ni'n trafod creadur sy'n eithaf tebyg i Callum a rownd a rownd. Anifeiliaid yn rhagael o hyll. Ooh, cakes, cakes. Ooh, jammy dot, na, biscuit, jammy dot, yw e?